Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin, hamutuk ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu dala 27 iha tempu komún. Domingu ida-ne'e, domingu 4 de outubro, tinan 2020. Leituras tolu ne'ebé mak ita hakarak medita hamutuk ou no mós bele kontempla hamutuk. Primeira leitura, mai husi livru profeta Isaías nian. Segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba Filipenses. Terseira leitura, mai husi Evanjellu São Mateus nian rasik. Maun-alin inan-feton doben sira, imi ne'ebé-ne'ebé de'it. Fó hanoin fali mós ba imi hotu katak ita tama ona domingu fulan outubru. Fulan outubru koñesidu hanesan fulan do Rozário. Katak ita buka fila fali atu habelun an ho Na'in Feto, ne'ebé mak hanesan Rainha, Liurai Feto umanidade nian, Liurai Feto mós rai Timor nian. Katak ita-nia rai Timor mós koñesidu hanesan Terra da Santa Cruz e Terra da Mãe Maria Santíssima. Ita-nia padroeira Dioseze Dili mós, padroeira mak Na'in Feto Imaculada Conceição. Timor mós, Timor ninia padroeira mak Na'in Feto, Jesus nia inan, ita-nia inan. Na leituras tolu ne'ebé maka ita reflete iha domingu ida ohin, 4 de outubro de 2020. Primeira leitura, ko'alia kona-ba buat ida dehan katak vontade no gostu atu iha kriatividade hodi buka halo buat ruma foun hela de'it iha moris. Segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba Filipenses sira, oinsá mak ita iha moris buka atu hana'i hahi'i no agradese hela de'it ba Na'i Maromak liuhusi Jesus. Ba buat ki'ik, buat boot, ita esperiénsia ka ita esperimenta iha moris ne'e, ita la haluha atu ita agradese hela de'it ba Na'i Maromak. I terseira leitura, Evanjellu, pontu sentrál ba ita hakarak konsentra hamutuk, katak fatuk ida be ema dehan katak badain sira haree katak la serve, la soin, i dala barak fatuk ne'e sai fali fatuk inan. Ko'alia momoos kona-ba Jesus nia ezisténsia, ko'alia kona-ba Jesus ninia vinda iha mundu ida-ne'e, Jesus nia moris iha mundu ida-ne'e, no Jesus ninia misaun tomak iha mundu ida-ne'e. Sira uza Jesus, sira iha dezeju atu hasoru Jesus, atu estraga Jesus. Maibé Jesus rasik, iha ikus liu, sai hanesan fatuk be fó moris ba umanidade tomak. Ita hakarak tau hamutuk de'it pontu tolu ne'e, ba hanesan reflesaun domingu ida-ne'e nian, ko'alia kona-ba katak reinu lalehan nian hanesan to'os uvas nian ida. Na iha primeira leitura ita haree katak iha vontade husi to'os-na'in ne'e, katak haree ba nia to'os ne'e, nia halo maneiras oioin, oioin, atu uvas ne'e bele fó fuan ne'ebé mak tebar, bele fó gostu, sabór ne'ebé mak midar, maibé uvas ne'e fó nafatin ninia gostu ne'e siin. I uvas la buras, entaun oinsá mak nia buka atu hapara tiha ninia traballu, ninia servisu iha to'os ne'e, husik tiha to'os ne'e fuik tiha bá. Para bele hetan fali rai-teen di'ak atu nune'e iha tinan seluk fali, mak nia kaer fali to'os ne'e, hadi'a fali to'os ne'e. I ne'ebá mós ko'alia kona-ba situasaun povu israelita sira-nian. Katak povu israelita ne'e hanesan nasaun ida ne'ebé, ou povu ida ne'ebé mak ulun to'os uitoan. Hanesan mós ita Timor ne'e. Povu Timor ita haree katak ita ne'e ulun to'os uitoan. Entaun hanesan kuaze to'os-na'in ne'e ne'ebé Maromak rasik lakon tiha nia pasiénsia atu atura ita. Entaun oinsá nia buka maneira ida atu bele kura duni ita-nia moras sira, atu bele atura duni ita, atu bele soi duni ita ho ninia kriatividade sira. I ikus liu mak ita haree hanesan iha segunda leitura ita husu grasa. Tanba to'os ne'e la produtu, la fó fuan di'ak, la uvas fuan la iha, uvas fuan la midar, uvas nia gostu ne'e siin hela de'it. Entaun oinsá mak ita husu iha segunda leitura, São Paulo nia karta ba Filipenses sira, dehan katak ita husu atu Na'i Maromak, harohan hela de'it atu Na'i Maromak bele fó mai ita grasa moris nian ne'ebé mak nakonu ho fuan, nakonu ho funan. Katak Na'i Maromak bele transforma uvas ne'ebé maka siin ne'e, bele sai fali ba uvas ne'ebé mak midar. Entaun, iha ita ninia esforsu umanu nian, ita buka hela de'it atu harohan. I ita mós la'ós harohan katak ita husu Na'i Maromak hela de'it, atu Na'i Maromak fó mai ita buat ne'ebé mak ita presiza iha moris, maibé oinsá mós iha segunda leitura fó mai ita imajinasaun ida. Oinsá mak ita mós bele fó buat ruma ba Na'i Maromak. Para ita-nia to'os ne'e, para ita-nia uvas ne'e, labele fuan ne'e gostu siin hela de'it, maibé mós bele iha fila fali nia gostu ne'ebé mak midar. Entaun tenke kolaborasaun ida entre ita ho Na'i Maromak. Na'i Maromak fó mai ita buat ne'ebé mak ita husu. Maibé ita mós tenke fó fila fali ba Na'i Maromak buat ne'ebé mak ita bele fó. Husu ba ita ida-idak nia an. Ho ita-nia hana'i hahi'i Na'i Maromak. ho ita-nia adora Na'i Maromak, ho ita-nia hamulak sira, ho ita-nia agradese sira ba Na'i Maromak, saida mak ha'u bele fó ba Na'i Maromak, saida mak ha'u bele fó ba uma-kreda, saida mak ha'u bele fó ba Timor, saida mak ha'u bele fó ba umanidade. Terseiru pontu, ita haree iha Evanjellu. Ko'alia nafatin kona-ba to'os. Katak povu israelita hanesan to'os uvas nian ida. Reinu Maromak nian hanesan to'os uvas nian ida. Katak Na'i Maromak haruka profeta sira iha Antigu Testamentu atu mai halo to'os nia buras, atu mai halo to'os uvas ne'e, fó fuan ne'ebé maka midar, fuan ne'ebé mak tebar. Maibé saida mak akontese, ema oho hotu profeta sira-ne'e. Kontestu israelitas nian. To'o ikus liu, Na'i Maromak haruka nia Oan-Mane rasik atu mai soi ita. Entaun, ida-ne'e mak sira odi liután, ida-ne'e mak sira hakarak akaba kedas. Tanba sira mehi ida, oho tiha nia Oan ne'e rasik, para ita iha liu liberdade atu ukun to'os ne'e, atu hetan eransa ne'e. Maibé sira falla. Katak depois todan tomak ne'ebé mak sira halo, to'o sira oho Na'i Maromak nia Oan, Jesus rasik, saida mak akontese, liberdade mosu iha kultura, iha mentalidade sira-nian rasik. Hanesan mós iha ita ema iha rai Timor. Kuandu wainhira ita hakarak aperta, ita hakarak hanehan ema, entaun ema iha liután dezeju, ema iha liután vontade, ema iha liután enerjia atu espreme nia liberdade. Tanba ne'e mak buat ida atu estraga malu, atu hamate malu ne'e la iha valór. Tanba wainhira ita hanoin aat atu estraga ema seluk, ita hanoin aat atu hapara ema seluk nia kriatividade, hapara ema seluk nia liberdade, iha liután vontade ema luta ba liberdade ne'e. Iha liután dezeju profundu atu ema espresa liberdade ne'e. Ita haree Jesus Kristu iha ninia istória, nia hanesan kedas fatuk ida ne'ebé maka ema badain sira haree hanesan la serve ona. Povu israelita sira haree ne'e la serve ona. Iha tempu ne'ebá, di'ak liu oho tiha nia, estraga tiha nia. Mas ikus liu, sira rekoñese katak Jesus rasik sai fatuk inan kreda nian, sai fatuk inan istória salvasaun nian, sai fatuk inan moris nian ne'ebé fó tebes mai ita ida-idak, be fiar iha nia, moris ne'e ninia sentidu, moris ne'e ninia istória ida be nakonu ho raan, maibé ikus liu moris ne'e ninia sentidu no ninia istória ne'ebé mak nakonu ho valór no sentidu resureisaun rasik. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi atu ita-nia moris loroloron, ita buka atu fó valór ba sasán sira, fó valór ba ita-nia knaar, fó valór ba ema sira ne'ebé mak karik ita hasoru iha ita-nia repartisaun, iha ita-nia ofisina, ita servisu hamutuk. Dala barak ema sira be ita hanoin la serve ne'e, ema sira la masuk ita-nia perhitungan ne'e, ita la rekoñese sira-nia abilidade, sira-nia kapasidade, ita hanoin ema ne'e beik, ema ne'e vilán, ema ne'e la iha kapasidade atu sai líder, ema ne'e sabraut. Ida-ne'e mak dala barak akontese, Na'i Maromak hili ema ne'e sai hanesan fatuk inan ida ne'ebé mak bele halo fali buat ruma diferente, bele halo fali buat ruma furak ba ita-nia moris hamutuk. Ha'u dezeja ba maun-alin inan-feton sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it, fulan Outubru ida, fulan Maria nian, atu ita hotu-hotu harii reinu Na'i Maromak nian, halo rai Timor hanesan to'os uvas ida ne'ebé mak fó funan tebar, fó tahan tebar, liuliu fó fuan ne'ebé mak tebar, no fó nia gostu ne'ebé mak midar, atu timoroan sira ida-idak goza moris ho dignidade, goza moris ho la haluha atu agradese Na'i Maromak, i pratika nafatin verdade, justisa no lia-loos. Dezeja ba imi hotu domingu fulan Rozáriu nian ida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.